Raida chaya tei TTAADC haphangni bising khopjak Khumulwng amchai gwnangwi Dukmali hati tei Khumulwng stadium gana gini bebak nok nukhung tangwi tongnai tei phalnok eba dokanrok tangwi tongnairokno tini 13 December tang salo thangwi berai naikha West Zonal Chairman Ranjit Debbarma. Phaidi chwng tabuk mangpilirok kisa nailaianw. Chini authority phainai, authority phaiya khe chwng bono khalainani pai. Abono nang khlai. Tabuk sai norok, tabukno uansugwi, kisu jora nawi norok uansugwi recall khlai. Karon chwng illegal chini dokhal tabuk ADC development ni yapri o thang tongo. Chwng kwbangma development khainani bagwi tongo, tabuk oro national game wngmani, antarjatik bibhinno borok phaiya oro. 15 tarikh o Baichung Bhutia songrok khogwi kwbangma baireni borok phaiya, abo tongthai nok bo wngmani. Hwnkhe oro illegally muitu khe tangjak, khojak khe tong rwngla. Nokni simi ya, oro illegal khai tongo, borok jotono. Abo norok bai lekha pora kwrwng. Hwnkhe norok saimano nango je ADC authority ni permission nango. Hwnkhe norok jodi saimano nango, hwnkhe chwngno license, dokan license ya. License ya. License ni dokan ya, license o omo tabuk je swbaiwi, nwng o je footpath dokhol khlaiwi je nwng rok tangmani, o ADC ni jaga o nini kono kagoj potro ba ADC authority nono kono permission rima tongkha. Riya hwnkhe to norok ma o. Chwng to nono footpath omo bondo khaima to borok simani mo to khe to. Not only nini simi ya, joto no nang tongo. Hwnkhe aboni bagwi norok je kol ko uansugwi tongo. Chwng ADC authority dakti no chwng mono action no uansugwi tongo. Abo nini kok bai salai di, salai di, thik de. Do, abono kok, ha? Thik. Motor, motor, kam de thang hai, kam de motor. Norok ain no to wngkha khlainai, norok wngkha. Uklogo ma tisok nai. Omo ni line. Nono to, nono to line ni phataro bwrwi. Mo to, nono to wngkha ya ble. Tam hwnwi bono. Obviously phai mano. Eka ain no to nono bono sadi. O dokan khamni malik. Tangkhe norok sabo. O dokan ni kagoj tong. Tang saimya norok tongkhe non dokan ni kagoj potro. Moto non to site ni khana. Mane ADC authority je office o thangwi non kagoj potro tong abo khe phunuk de khe LRS office o na. Twi narok. Kagoj potro noni kunu permission rok tong tangmani ya, kumani ba nono government authority kunu kagoj bai rikha. Ha, o tangnani nono permission bai rikha, borok kagoj lani thani. Hekai father jodi kunu wngkha kai, norokno jodi chwng ain moto jodi khna kha kai, bejal wngnai. Buske de? Kai illegal dokhol de. Abo khe norokni swbaijak khe, ojak thangjak kai, norok heavy loss wngnai. Hai diba? Chwng to agin waisa chwng authority rokno bo jano kha, yang ko bo jano kha. Buste de do, bono sadi je malai di, ha? Malai mano. P office na sir? P office ya, chini zonal phone malai di sadi, ba LRS office malai di. Buste de do. Paithago West Zonal Chairman raida chaya tei nok nukhung tangwi tongnai tei phalnok tangwi tongnairokno tamo kok sakha, phaidi chwng bini khuktwi dadak sidak chwng kok khwnai nailaianw. Twiwi kisu elaka o illegally je nok rok tangjakmani, mono chini JD saheb, sub JD saheb, chini sub zonal chairman no khobwi kwbangma chini Mandai chairman tai chini JDC ni member rokno twi chwng budi naikha, kwbangma illegal tangjakmani nok rok chwng nuaikha. Tei oro twi je chini machine o salka hatini je market ni omono illegal line twlangwi tini oro machine no poito fuse khai rijakha. Hwnkhe omtwi khe kwbangma illegal wngwi tongo. Hwnkhe moto chaya, hwnkhe chwng borokno sakha je illegal bo khai tongmani, moto belai no chaya, hwnkhe khai morokno chwng wngtonai. Hwnkhe chini ADC haphang khub sigroi no chwng omono twi kok chap naharnai, kok chap naharmani pore no je illegal je tangjak tongmani, omono chwng wngkok khainai, bongno tamo khlaima, borokno bikolpo tamo khaiwi wngkokma, chwng abono khainai. Karon Khumulwngno development khai tisana hwnkhe, naithok khai tisana hwnkhe khai o illegal rokno chwng uthogwi ma rinai. Hwnkhe emon ki footpath jeta borok himnani abono poito dokhol khaiwi tabuk oro construction choliwi tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng borokno bo koinai, jara oro tabuk illegally tang tongnai, borok nijerano uthok thangkha khai kaham wngnai. Hwnkhe further hwnkhe khai chwng to chini je raida tongmani, authority ni je raida tongmani, raida twino chwng ma thanai, hwnkhe raida no twino chwng kok sanai, hwnkhe olo borok jwngjalo jahate kwlaiya twi, aboni bagwino chwng sana naio jara baniya khlainai rokno, borok immediately no borok abono bongni dugan wngwi remove khaiwi ba borok uthogwi thangwi sanai, hwnkhe further chwng jodi authority kok chap naharwi action o thangkha khai borokni no loss wnganw hinwi ang kha khlaio. Khai tai tamo sanai khe oro emon kisu report phai sok paikha, jeta kebo kebo nok tangwi oro tabuk bara bo ri tongo hinwi sao. Ekai kuno bongni documents bo kwrwi, kuno authority ni permission bo kwrwi, kuno bo ja jemni kwbangma jagao tini omtwi jagao wngkoi tongkha. Ekai aboni bagwi chwng borokno sanani naio, mono clean tonnani bagwi, tai mono tei naithok khlai tisana bagwi o Khumulwng wngkha chini dophani, bishes kore Tiprasa rokni mo kaisa city wngwi tongo. Mono oro kwbangma tabuk oro bank rok phainai, oro kwbangma Apollo Hospital khainani bagwi bo nai thang phaijak. Oro nini kwbangma college, English medium college rok khuluknani bagwi bo oro nai tongo. Oro paramedical institute rok bo tabuk khulukjak. Eka oro kwbangma teibo wngkha phainai. Khe Khumulwng, o Khumulwng tongla agami dino teibo kaham wngnai, teibo naithok wngthung. Kai bubagra bo omono uansugo Khumulwng kaisa chini dophani kotor naithok kaham kaisa, abo kaisa city wngwi bwchathung. Amoni bagwino jara illegal borokni bagwi bo chwng uansuknai, kwbangma chini market chwng tangjaknai, o market tangkhe chwng borokno songsthan khainai. Tobo illegally je tabuk je jani jani je kuno authority ni permission je khaimani borok ta khaithung, jara khainai uansugwi tongnai borok ta khaithung, ebong jara khainai borokni sak sakno obono remove khai tlang khai kaham wngnai.